Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕрыгон дӕсныты регионалон чемпионат. Сарӕзтой йӕ стӕм хатт. Ерысты сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕ дӕр. Архайдтой цалдӕр номинацийы. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн националон ерысты ӕвзарӕн къӕпхӕны бацархайынӕн. Бӕлвырддӕр суинаг ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджыты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хъарцауты Алинӕ. Ирд, цымыдисаг мӕнцон архайд. Ахӕм у райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Милдзыхты Алинӕйы сайт. Раст зонындзинӕдты бӕстӕмӕ фӕдамонӕджы хуызӕн. Пайда ӕрмӕджытӕ дзы ссардзысты куыд сабитӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Платформӕйы ис боны фӕтк ӕмӕ ахуырдзаутӕн сӕхи ӕппӕтуӕрӕсеон контролон куыстмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн ӕрмӕг. Тут идет вкладка в помощь родителям, туда входят входит информация, ссылки на различные сайты, которые будут полезны родителям выпускных классов начальной школы. Сайт, персональный сайт учителя начальных классов был создан на платформе Wix. Платформа бесплатная и очень удобная. Сайтыл бакуыстой педагогон институты студенттӕ. Сарӕзтой йӕ ӕртӕ сахаты мгъуыдмӕ. Нырыккон технологитӕ педагогикӕйы ахсджиаг сты сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕрыгон дӕсныты ӕркасты уыцы бӕрӕггӕнӕнӕн стыр аргъ кодтой. Йӕ сайт ӕмӕ педагогон арӕхстдзинады руаджы Милдзыхты Алинӕйӕн бантыст фыццаг бынат бацахсын райдиан кълӕсты ахуыр кӕныны номинацийы. Участие в этом конкурсе Ацы ӕркасты кӕй архайын, уый мын стыр пайда хӕссы. Мӕ фӕлтӕрддзинад зынгӕ фӕфылдӕр. Уый мӕ куыстмӕ куы бацӕуай, уӕддӕр ахӕм конкурсты архайдмӕ стыр ӕргом здахынц. Сыхаг кабинеты та йӕ фӕлтӕрддзинад ӕвдисы Ульяна Буряченко. Банымадтой йӕ хуыздӕрыл скъолайы агъоммӕ ахуырады компетенцийы. Ӕртӕ боны дӕргъы эксперттӕн ӕвдыста йӕ арӕхстдзинад сабитимӕ кусгӕйӕ. У нас были волонтеры. Махимӕ уыдысты бархионтӕ, уыдысты сабиты бынаты. Ӕркаст цыдис Алайнаг гимназы. Ахуыртӕ цыдысты алы хуызты, ӕртын минутӕй фылдӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ хъуыди нӕ зонындзинӕдтӕ бирӕвӕрсыгӕй равдисын. Ӕрыгон хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты куыстӕн аргъ кодтой эксперттӕ. Се хсӕн институты скъолайы агъоммӕ ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуырады кафедрӕты ахуыргӕнджытӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕркасты архайджытӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Главные эксперты следили в целом. Куыд эксперттӕ, афтӕ нӕ хӕс уыди фӕзы лӕмбынӕг кӕсын алцӕмӕ дӕр. Ацы аз архайджыты цӕттӕдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл уыди. Студенттӕ сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Ис сӕм фаг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад. Фидӕны ӕнӕмӕнг суыдзысты дӕсны ахуыргӕнджытӕ. Педагогон институтӕй ӕркасты архайдтой дӕс адӕймаджы. Архайджытӕ, уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ эксперттӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны радтой сертификаттӕ. Фыццаг бынат чи бацахста, уыдон республикӕйы номӕй архайдзысты националон ӕркасты ӕвзарӕн къӕпхӕны сӕрды. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.